Передӧвӧйӧ гуманитарнӧй отсӧг ыстісны и Печораса олысьяс. Водзмӧстчысьяс чукӧртісны фронтлы став колана эмбур. Подразделениеяс веськавлісны лыйлӧм улӧ. И унатор сотчис. Чукӧртӧмсӧ пырӧдчисны став Печора, посёлокъяс, ас вылӧ уджалысь, котыр, велӧданінъяс. Велӧдчысьяс ыстісны шоныд кывъясӧн письмӧяс. Чужан муын виччысьӧны землякъясӧс. Кыптас ыстӧмсӧ нимтісны торъя операцияӧн, сійӧ некымын тшупӧда. Чукӧртӧм, машинаясӧс сӧвтӧм, переправаӧдз нуӧм. Ю воссис нин. Та вӧсна гуманитарнӧй отсӧг вуджӧдісны сынӧда пыжӧн. Мӧд берегын бара машина, сэсся фура, а Сыктывкарысь нин гуманитарнӧй сӧвтас мунас передӧвӧйӧ. Тшӧтш и Печораса боечьяслы Луганскӧй Народнӧй Республикаӧ. Наш гуманитарный пункт начал свою работу в октябре 2022 года с момента объявления мобилизации. Нашим пунктом проделана огромнейшая, колоссальная работа. Благодаря неравнодушным жителям города Печоры постоянно собирается помощь, начиная от простейших гвоздей и заканчивая продуктами питания. Также наш гуманитарный пункт производит своими руками очень большой объем работы. Это и производство окопных свечей, и производство слайсов. Наша мастерская работает 7 дней в неделю. Мы плетём маскировочные сети, ждём новых работниц и очень хотим, чтобы поскорее закончилось наше плетение, наступила победа. Ждём мальчиков живыми и здоровыми. От ребят со СВО мы знаем, что наши сети очень востребованы. Ну и мы, конечно, рады и довольны, что можем принести пользу нашим воинам. Котыртысьяс аттьӧалӧны быдӧнӧс, коді чукӧртіс отсӧг. Ӧні Печораын чукӧртӧны фронтӧ техника вылӧ.